Tuav qaub tuav taum noj na, cov phooj ywg na, los nrog peb noj na, qab kawg tiag. Los peb tuav taum, qab tshaj plaws li os. Tau, koj tuav nkaus koj sab tes tsis muaj zog li. Tsis swm tuav ob rab, tuav ces kuv tuav tib sab no, ces kuv tuav no ces kuv tsis tshua si. Sab puas rov qab, muab rau diav me sab, muab qhov koj sab kiag. Rov qab, xav noj kom deb ntsis me. Koj sab kiag no na. Saib zoo zoo na, ntxim qab tiag tiag na no na. Tus no tus hluas nraug no tuav qaub. Qab tiag tiag los qab dag? Qab tiag tiag. Qaub dib tam no na. Thiab tab tom tus qaub dib. Ob tug hluas nkauj tus no na. Tuav thaij yim tuav qaub. Saib yim tuav qaub na. Kuv tuav kom peb khiav hoob nab xwb, tsis tuav kom qab. Tau lawm, tau. Qaub dib na, kuv cov kua txob no ntsim ntsim tshaj plaws, kuv cov kua txob miv no na. Tab sis kuv muab txiv lws suav tuav tas. Dej hauv, Tag nrho pab niag tom no na, lawv nqhis qaub na. Lawv nqhis qaub dib sib tw los zov peb noj qaub dib xwb os. No yog qaub dib na.